Dengan cerita tak? Cerita tentang apa ya? Cerita tentang kebun. Ini mengisahkan dua orang sekawan yaitu Aina dan juga Rafiq yang ingin membuat kebun di sekolah. Tapi macam mana ya? Oh ya, ada robot comel yang akan datang membantu mereka, yaitu Robosi. Jom kita tengok apa yang berlaku seterusnya. Hari ini, proyek baru bermula. Aina dan Rafiq ingin menjadi petani cilik di kebun sekolah. Jom mulakan pengembaraan kebun kita, kata Aina. Aina dan Rafiq mahu membuat satu proyek kebun pintar. Daripada menanam banyak jenis sekaligus, mereka berbincang untuk pilih satu sayur sahaja untuk dijaga betul-betul. Lalu Aina pun berkata, kita pilih satu sayur sahaja ya, supaya kita boleh jaga dengan baik. Dan Rafiq pun berkata, baiklah, saya setuju. Tiba-tiba muncul seorang rakan istimewa, yaitu Robosi, robot penjaga kebun yang akan membantu Aina dan Rafiq sepanjang proyek mereka. Lalu Robosi pun berkata, halo, saya Robosi, rakan kebun kamu. Setelah berbincang, mereka sepakat untuk memilih terung ungu, warna yang menarik, dan kegunaan pelbagai dalam masakan tempatan membuatkan mereka semakin bersemangat. Robosi pun menunjukkan data ringkas tentang terung. Lalu Aina pun berkata, saya pilih terung ungu, cantik dan boleh dimasak dengan banyak cara. Lalu Rafiq pun berkata, setuju. Dan Robosi pun ada reko cara jaga terung dengan baik. Dan Robosi pun berkata kepada mereka, pilihan yang tepat. Terung ungu sesuai dengan iklim kita. Aina dan Rafiq memerhati terung ungu dengan teliti. Mereka melihat bentuknya yang bujur, kulitnya yang licin berkilat dan berwarna ungu. Robosi turut menunjukkan bahwa setiap bahagian terung mempunyai nama dan fungsi tersendiri. Lalu Aina pun berkata, wah, kulit terung ini licin dan berkilat. Lalu Rafiq pun berkata, bentuk dia pun unik dan besar, di bawahnya runcing sedikit di ujung. Dan Robosi pun berkata, ya, ini ciri-ciri terung ungu yang sehat dan matang. Dengan kecanggihan teknologinya, Robosi membentangkan image hologram sebagai panduan visual di hadapan Aina dan Rafiq. Satu persatu, langkah-langkah menanam benih dipaparkan dengan jelas, menjadikan proses itu mudah dan menarik untuk diikuti. Lalu Robosi pun berkata, pertama, buat lubang kecil dengan jari. Kedua, masukkan satu biji benih, kata Robosi. Lalu Aina pun berkata, lepas itu tutup balik dengan tanah ya. Dan Rafiq pun berkata, dan siram dengan perlahan-lahan. Baiklah, saya dah faham. Mereka seronok menanam benih terung bersama-sama. Lalu Aina pun berkata, lubangnya tak perlu dalam sangat kan Robosi? Dan Rafiq pun berkata, hati-hati, tutup tanah, jangan pada sangat. Dan Robosi pun berkata, kamu berdua sedang menjadi petani yang sebenar. Robosi memeriksa kelembapan tanah menggunakan sensor. Optimum, tahap air mencukupi, kata Robosi. Tanah ini rasa sejuk dan lembab, Aina, kata Rafiq. Hebat, Robosi boleh bantu kita pantau kebun dengan tepat, kata Aina. Selepas beberapa hari, pucuk pertama muncul. Lalu Aina pun berkata, Rafiq, diam, lihat ini. Lalu Rafiq pun berkata, benar-benar tumbuh pucuk pertama kita. Lalu Robosi pun berkata, tahap permulaan yang berjaya. Robosi menerangkan 3 keperluan penting untuk terung mereka membesar dengan sehat,
yaitu cahaya matahari yang cukup, air sederhana, dan tanah bernas agar tidak terkumpul. Tanah terlalu padat boleh menyebabkan akar terung sukar untuk bernafas. Pertama, cahaya matahari untuk tenaga. Kedua, air untuk nutrien. Dan ketiga, tanah mesti bernas supaya air tidak bertakung. Terung tak suka kaki basah. Robosi. Lalu Rafiq pun berkata, "Oh, maksudnya tanah kena regang macam ni supaya boleh serap dengan baik." Lalu Aina pun berkata, "Kalau tanah padat, air akan lengkap dekat atas dan akar boleh rosak." Mereka menandakan pokok untuk mudah dikenali. "Tahan betul-betul Rafiq, nanti sengit," kata Aina. "Bagus, sekarang dah tegak," kata Rafiq. "Kedudukan optimum tercapai. Label kini kelihatan jelas dari semua sudut," kata Robosi. Kemudian, cuaca menjadi sangat panas. Aina mendapati daun-daun terung mereka mula berubah. Yang dahulunya segar, kini kelihatan lembik dan layu terkena panas terik. "Robosi, kenapa daun terung ini layu?" kata Aina. Robosi mengesan tanah terlalu kering. Robosi pun berkata, "Air kurang. Aktifkan siraman lembut." Aina, Rafiq, Robosi bekerja sama menyelamatkan terung mereka. Aina menyiram air, Rafiq menggembur tanah, Robosi memantau keadaan. Tanah yang kering menjadi lembab semula. Lalu Aina pun berkata, "Jom kita siram sekarang." Lalu Rafiq pun berkata, "Saya akan tolong gembur tanah dulu." Dan Robosi pun berkata, "Bagus, proses pemulihan bermula." Seminggu kemudian, terung mereka sudah mula pulih. Tapi tiba-tiba Rafiq ternampak serangga-serangga kecil di daun terung. Mereka sedang makan daun-daun yang baru segar semula. Lalu Rafiq pun berkata, "Aina, ada serangga kecil dekat daun terung kita." "Alamak, mereka sedang makan daun terung kita," kata Aina. Lalu Robosi pun berkata, "Ini adalah kutu daun. Mereka menghisap cecair dari daun." Robosi mengajar cara menghalau kutu daun tanpa racun serangga. Mereka membuat air sabun dengan selamat. Aina menyembur pada daun yang ada serangga. Kutu daun pun jatuh dan lari. "Ada kutu daun dekat sini," kata Rafiq. Lalu Robosi pun berkata, "Jangan risau. Mari kita buat semburan air sabun." Lalu Aina pun berkata, "Sembur." Kutu daun tak suka sabun. Hari berganti minggu, pokok terung mereka semakin besar. Daun lebat, hijau segar, batang kuat tegak, malah ada bunga kecil yang tumbuh. Terung mereka benar-benar sehat sekarang. Lalu Aina pun berkata, "Lihat, pokok kita dah tinggi dan sehat." Dan Rafiq pun berkata, "Dah 45 cm, ia semakin tinggi." Lalu Robosi pun berkata, "Pertumbuhan mencapai tahap optimum. Sistem akar kuat, fotosintesis aktif." Selepas 2 minggu, mereka ukur semula pokok terung. Bunga-bunga pun semakin banyak. Rafiq pun berkata, 55 cm, pokok terung kita semakin tinggi." Aina pun berkata, 2 minggu lepas 33 cm, sekarang 55 cm. Dan Robosi pun berkata, "Pertumbuhan yang sangat baik." Itu Aina terlihat ungu di pokok terung. Rupanya buah terung pertama mereka. Dan Aina pun berkata, "Buah pertama kita." Dan Rafiq pun berkata, "Cantiknya, ia berwarna ungu." Robosi berhenti sejenak di bawah matahari. Di belakangnya ada panel solar biru, gelap terbuka luas, menangkap cahaya matahari yang terik.
Lalu Aina pun bertanya kepada Robosi, "Robosi, cas guna matahari?" Dan Robosi pun berkata, "Ya, saya robot mersa alam." Akhirnya, tiba masa untuk menuai. Buah terung sudah cukup besar. Aina memotong tangkai buah pertama dengan berhati-hati. Rafiq memegang bakul sedia ada. Robosi memberi tunjuk ajar cara yang betul. Dan Robosi berkata kepada mereka, "Potong di sini Aina." Dan Aina pun berkata, "Baiklah." Dan Rafiq pun lalu berkata, "Berjaya, terung pertama kita." Mereka membawa terung ke dapur sekolah. Cikgu Amina membantu mereka untuk memasak terung hasil tuayan mereka. Dalam dapur sekolah, mereka menggoreng terung dengan bawang dan kicap. Wanginya sampai ke seluruh sekolah. Lalu Cikgu Amina berkata kepada mereka, "Pertama, goreng terung hingga keemasan. Kemudian, masukkan bawang." Lalu Aina pun berkata kepada Cikgu Amina, "Cikgu, semua bahan dah siap. Bawang, cili, bawang putih." Setelah itu, Taufik pun berkata, "Terung dah bertukar warna, Cikgu. Wanginya sungguh." Tidak lama kemudian, Robosi pun berkata, "Langkah 3, tambah kicap dan letak sedikit air. Kacau perlahan." Makan tengah hari menjadi istimewa pada hari itu. Aina, Rafiq, Cikgu Amina, dan Robosi duduk bersama menikmati hasil masakan mereka. Terung dimasak dengan sederhana itu ternyata sangat sedap. Ia manis, lembut, dan penuh rasa. Dan Rafiq pun berkata kepada mereka, "Sedap sangat." Lalu Aina pun berkata, "Berbeza rasa dengan terung biasa, lebih sedap." Dan Cikgu Amina pun berkata kepada mereka, "Karena ini hasil usaha kamu sendiri." Dan setelah itu Robosi pun berkata, "Kepuasan maksimum tercapai. Pelajaran kebun telah pun berjaya." Dari sebiji benih kecil tumbuh pengalaman besar. Dari tanah gersang lahir kebun yang subur. Dari kanak-kanak biasa menjadi petani cilik. Mereka belajar bahwa alam dan teknologi boleh bersahabat. Dan setiap usaha kecil membuahkan hasil yang manis. Dan Aina pun berkata kepada mereka, "Sekarang saya tahu, makanan yang paling sedap adalah hasil usaha sendiri." Lalu Rafiq pun berkata kepada mereka, "Dan alam pun akan menjaga kita jika kita jaga alam." Dan pada akhirnya Robosi berkata kepada Rafiq dan Aina, "Proyek kebun pintar kita pun sudah selesai."